Wyatt thiab tus me nyuam os. Tus sau Shirley Ray Redmond. Tus kos duab Burak Senturk. Txhua txhua hnub Saturday thiab Sunday, Wyatt nyiam mus ua si tom park heev li. Hnub Saturday tag los, nws ua tau ib lub me nyuam nkoj thiab muab tso rau hauv lub pas dej, ces dej tshoob mus lawm. Ib lub hli tiam dhau rov los txog hnub Saturday dua, Wyatt mas tos tsis taus yuav rov qab mus ua si tom park. Thaum nws mus txog tom park, nws pom ib tug me nyuam os quaj quaj tom ntug dej. Vim li cas koj thiaj li quaj? nug Wyatt. Vim tias kuv poob zoo lawm, teb tus me nyuam os. Wyatt kuj tau xauj ib cheeb tsam ntawm nws thiab tau pom ib pab os saum nplaim dej. Ntsia tod seb, zoo li yog koj tsev neeg tiag, Wyatt hais rau nws. Tab sis kuv tsis paub yuav ua li cas thiaj mus txog lawm, teb tus me nyuam os. Cia li muaj ib tug ntses xim kab ntxwv dhia tawm hauv lub pas dej. Wyatt hais rau tus me nyuam os, Koj kuj sim ua luam dej li tus ntses seb koj mus puas txog. Tus me nyuam os co co taub hau. Lub pas dej loj dhau lawm, kuv tsis kam ua luam dej mus ib leeg. Txawm muaj ib tug qav xim ntsuab dhia saum cov nplooj nteg. Koj kuj dhia li tus qav, Wyatt hais. Tus me nyuam os teb tias, Lub pas dej loj dhau lawm, kuv tsis kam dhia ib leeg. Wyatt pom ib tug muv hauv cov paj zib ntab saum nplaim dej. Yog li koj kuj ya li tus muv, Wyatt hais. Kuv twb tsis paub ya li es, teb tus me nyuam os. Txawm cia li muaj ib tug dev taug kev hla nkawd. Paub lawm lauj, koj taug kev li tus dev ntawd xwb, Wyatt hais. Tus dev muaj plaub txhais taw, xyov kuv mus puas tau, teb tus me nyuam os. Txhob txhawj, los kuv mam li qhia koj taug kev, Wyatt hais rau nws. Wyatt thiab tus me nyuam os taug kev lawv ntug pas dej. Thaum kawg nkawd mus txog pab os lawm thiab. Leej niam os zoo siab heev li vim nws xav tias me nyuam os poob zoo lawm. Hnub no kuj rov qab yog ib hnub muaj kev lom zem tom park rau Wyatt. Txog caij mus tsev lawm, Wyatt kuj xav, Kuv yuav ua dab tsi rau lwm lub Saturday uas yuav tuaj ne?